Les vaches. Le ciel est bleu, l'air frais, léger et diaphane. On entend des rires au loin la folle caravane. Le plateau verdoyant, doré par le soleil, s'égaye au cri joyeux d'un groupe au front vermeil. Sans donner un regard aux horizons superbes, il marche à grand bruit parmi les hautes herbes. Dans la bruyère en fleurs, il trébuche gaiement. La ronce et les genêts, plus serrés par moments, prennent dans leur réseau les petits de la bande, tandis qu'un son connu là-bas nous affriande. C'est derrière le puech qu'il faut franchir encore, où le gazon jauni scintillant tout fait d'or. C'est le phare coup, sonnant le goûter, vive et clair, la cloche teinte au cou des vaches qu'on va traire. Tant pis pour qui s'égare ou demeure en retard, l'espoir du bon lait chaud ramène le traînard. La troupe se rassemble, et d'un pas plus alerte, abrège le circuit de la colline verte. Ma voix qui les pressait et qu'on n'écoutait pas, doit ici les calmer et ralentir leurs pas. Il faut que la sueur sèche un peu sous ces blouses. On va plus sagement sur de fines pelouses, en s'arrêtant aux fleurs qui croissent par milliers. On se dit leur vertu et leur nom familier. La flore des hauts lieux dans sa splendeur s'étale, sur l'humble serpolet rougi la digitale. Le genièvre se met ses grains noirs sur le teint. Chacun, pour son herbier, fait là quelques butins. Voici, dans ces fleurs d'or, longue tige penchée, la grande gentiane en juillet desséchée. Passons, et sans goûter à ce flot froid et noir, sous le toit du chalet, au bord de l'abreuvoir. Nous verrons au retour, sous ce bouquet de hêtres, ce réduit abondant et ses trésors champêtres. La cave où, pour l'hiver, jauni comme un fruit mûr, le fromage encore frais rangé contre le mur. Évitons, mes enfants, cette place plus basse, où dans un seul mouvant l'eau se cache et s'amasse. Suivons les 3 sentiers loin des joncs. Voyez-vous poindre ce brin d'azur dans l'herbe à vos genoux? C'est la petite fleur pour qui j'ai fait des lieux. En voilà tout à coup de gentianes bleues. Cueillons vite et marchons, mes amis, s'il vous plaît, dans sa douce chaleur savourez ce bon lait. Voici le parc, 100 belles vaches brunes, éparses au soleil sur le pré vert. Les unes s'étendent pour dormir, d'autres, le nez au vent, debout, l'œil grand ouvert, ruminant rêvant. Du côté du soleil, un mur de haute claie abrite sous l'osier le pâtre au large bras. Assis sur l'escabeau qui pendait à ses flancs, il presse entre ses doigts l'épi fauve ou blanc. Les veaux, la tête basse et clos à part des mers, attendent. Le vacher entr'ouvre les barrières. Chacun, libre à son tour, saisit avidement l'ample sein qui pour lui se gonfle en un moment. À peine il a goûté la mamelle remplie, qu'aux cuisses de la vache un nœud adroit le lie. Le maître est là, tout près. Usant d'un droit cruel, il détourne la mer avec un peu de sel. Bientôt le vase est plein et l'écume déborde. Le veau reprend sa place, affranchi de sa corde. Et dans la tonne immense, on court vider le seau. Et, 3 ainsi faisant, le lait coule en ruisseau. Tout à l'heure, il faudra 2 de ces fils des Gaules, une barre de frêne et leurs fortes épaules, pour porter au buron où l'attend le pressoir, cette cuve de lait qui se comble en un soir. Mais voici les enfants, et la bande altérée vole avec de grands cris à la douce curée. Dans le groupe joyeux, le pâtre est prisonnier. On tire avec ardeur les tasses du panier. Autour du seau fumant, on se presse, on se pousse. Plus d'un visage en sort tout barbouillé de mousse. Et la première soif s'étant calmée enfin, on vide la sacoche et l'on songe à la fin. On plonge de nouveau l'écuelle dans les gerles, et sur ses doigts brunis roulent de blanches perles. Assis en rond, couché sur l'herbe et les habits,
dans la crème écumante, ils trempent leur pain bis. Qu'ils sont vifs et bruyants, qu'ils sont heureux de vivre, il semble que ce lait pur les enivre. Et moi, dans leur nectar, je plonge avec gaieté, mon menton grisonnant par l'écume argentée. Puis, pour tirer profit de l'heure, hélas, trop brève, je les laisse à leur jeu et je vais à mon rêve. Comme un être battu des vents de toutes parts, sur le tertre isolé je m'assieds à l'écart, et l'immense horizon des montagnes arvernes déroule autour de moi ses plans larges et ternes. Au nord de l'âpre Cantal, dont les flancs assombris, sous le plus chaud soleil reste morne et gris. Un peu de neige encore, au bout des cimes pâles, s'éclaire au feu du soir du rose des opales. Des lambeaux de forêt en sinueux replis roulent au pied des monts dans l'ombre ensevelie. Des collines d'azur, des bois, de longues plaines ondulent au midi comme des mers lointaines. Dans l'herbe, à quelques pas, chevreau à l'abreuvoir, mes bruyants compagnons s'agitent sans me voir. Heureux de folâtrer seul, sans trêve et sans guide, plus bas rumine et dort le grand troupeau placide. À peine, d'un son bref, la clochette à leur cou, puis que j'y prends garde à teinter quelques coups. Tant le repos est fort des vaches maternelles, tandis que nous puisons leur sainte mamelle. Mais le soleil s'abaisse, un reflet incertain, d'or et rougit leur peau de bronze florentin. Je les vois dans la pourpre et le calme des reines. Ce calme, au loin s'étend sur les cimes sereines, et l'auguste nature, en paix de tous côtés, travaille avec douceur à sa fécondité. Alors, devant mon Dieu, je m'incline et j'adore cette paix s'insinue en moi par chaque pore, et mon cœur, aspirant ce souffle des déserts, palpite à l'unisson du tranquille univers. Rien n'en trahit l'ardeur et la secrète flamme, et le même travail s'accomplit dans mon âme, qui, des sucs de la terre et des rayons du ciel, dans la vache et la fleur fait le lait et le miel. Je bois ces torrents de vie universelle, et sous les doigts de Dieu, mon poème ruisselle.